Akong gilili ang mga langgam lights akong gihangad-hangad na nanugdong sa tower. Ug ang pagkatingala ko sa bukid guys, atong tan-awon. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako sa bandirahan, kauban sa ako ang mga kauban. Ang uban ani guys, nang lakaw sila, kamera may ni aning paniwalaya kay na assign mis kusina guys. Mintras nga nahuman na mo ang trabaho, nagsindahan ko og pangwa og view aning maong dapit guys. Peaceful rejud diri sa may bukid, lahi rejud diri sa ubos guys, sa sentro jud sa lungsod kay sa bukid lahi rejud. Peaceful kay ang lugar ani guys, way sakyanan kaayo. Ug masimhot pa nimo ang mga baho sa kakahuyan guys. Maila jud nga peaceful yun yung maong dapit. Naglakaw-lakaw ko ani guys, hanggab-hanggab o labas nga hangin, hangad-hangad guys sa kabukiran. Nabaguhan jud ko ning dapita guys akong tan-aw kay ang una-una dira na mangkus may dagat. Nindot kay ilang palibot, presko ang hangin, ug daghan pa jud mga green nga mga sagbot imong makita guys. Nya murag feeling nako guys di ko sa langit ibabaw. Walay hangin aning dapita guys. A few moments later. Nahinumdum ko guys nga wa day ko kabayad og buhis rong tuiga. Nang diha makoy kwarta ni adto sa ko sa munisipyo kay nagbayad kog buhis guys kay Ginoo kung daghan tag bayronon kita ra magihapon mag-antos. Usa gamay ra atong anamon. Nakurat ko guys, mo atong ni dalikyat ko sa munisipyo. Pasalamat po ko guys kay mura gamay ra ang mga tao guys. Nataga dajon ko.
Tiger. Guys, pasensya na guys nga kusog ang tingog sa mga langgam guys kay doon man mi sa may tower. Dool ra ang amo ang balay sa tower guys, so mabati jud nato ang tingog sa mga langgam.